Mi fambul dɛm, fellow Sierra Leoneans. Tide na Frayde, May the 17th, 2019, ɛn wi de in the month of Ramadan. May Allah, the blessing of the fast, the Ramadan, may God reward we all na Sierra Leone. Mi na Mohamed Kamarainba Mansaray. Mi na di chairman and leader of the Alliance Democratic Party, we na di ADP. Mi fambul dɛm, during fast month, a nɔ kin tɛn fɔ tɔk bɔt issues. Bɔt a gɛt tri pressing issues dɛm we a nɔ ebul wet bikɔs mi at de blid during this fast month. Ɛn a biliv se ɛvri Sierra Leonean we no bɔt dis issues ya, dɛnsɛf dɛn at de blid, irrespective of di pati we dɛn de. Mi fambul dɛm, na videos dɛm we a si we di Chief Minister of President Bio, i de openly, openly, i gɛt di audacity fɔ mek i de tɔk se dɛn de kam lift ban fɔ gi wok dɛm to in yon pipul dɛm, fɔ gi wok to a certain particular tribe or whatever yu wan kɔl am. Dis nɔto only nepotism, but this is sickening. Ɛn i gɛt also di audacity fɔ se di chairman of all SLPP district chairman, mek dɛn gi list fɔ mek i kam gi wok to dɛn mɛmba dɛn ya. I fɔgɛt fɔ no se President Julius Maada Bio, nɔto SLPP mɛmba dɛn nɔmɔ vot fɔ am. I fɔgɛt fɔ no se President Julius Maada Bio, as di de we i bikɔm a president, nɔto just a president of the SLPP party or the president of the Mende tribe or the president of the Sherbro tribe. Na di president of every Sierra Leonean, every tribe, every region, every corner na dis kɔntri. So we yu de tink bɔt jobs, tink bɔt Sierra Leone, nɔ jɔs tink bɔt yu yon pati, yu yon certain kɔna, yu yon tribe. President Maada Bio, yu nid fɔ tighten yu belt. Yu nid fɔ tighten yu belt. Dis chief minister not just embarrassing yusɛf, bɔt i embarrass di SLPP party, i embarrass di president, i embarrass also di pipul dɛm of this country. It's sad, it's sickening, and nothing to call home about. Yu no, di ɔda issue we a wan mek Sierra Leoneans dɛn no, dis pas 1 ia, President Bio ɛn in gɔvmɛnt, dɛn dɔn tighten fɔ de kɔt wi tik dɛm on timba. De sɛn dɛn timba dɛn ya out of this country. Mi fambul, a wan mek una no se within dis pas 1 ia, dis gɔvmɛnt dɔn export, dɛn dɔn tek wi timba dɛm ova 13,000 containers. Una imajin ɔmɔs timba dɛn de insay wan kɔntena. 13,000 of dɛm dɔn kɔmɔt out of Sierra Leone. Mi fambul dɛm. Yu no, mi bɔdi kin rayz we a de yɛri dɛn kayn tin dɛn ya. Ɛn dɛn di gɔvmɛnt dɔn rez within dis ia $20 million, ova 20 million, we dɛn dɔn gɛt out of dis ova 13,000 containers dɛm, timba we dɔn go out. We di mɔni? Naw dɛn dɔn du am dɔn. Naw wi de aks, wetin dis 20 million US dollars? Wetin di prɛsidɛnt dɔn du wit dis mɔni? Ɔ wetin i fɔ du wit di mɔni? Wetin dis mɔni ya, we na almost close to 200 billion leones, na in wi dɔn gɛt naw. Wetin dis mɔni ya go av, di average Sierra Leonean, aw i go bɛnifit am? Di pikin, di unborn Sierra Leonean, we in di tik dɛm we fɔ kam bɛnifit dɛn pikin dɛn ya, wi dɔn sɛn am out. Aw? We rayt naw, yu go, dis audio a de na Bo Frayde tide, ɛn yu nɔ go biliv. Yu go ɔl ova dis kɔntri, yu de si skul dɛm, wi nɔ gɛt bɛnch dɛm, wi nɔ gɛt chia dɛm, wi nɔ gɛt dɛsk dɛm fɔ pikin dɛm na klasrum. Bɔt wi de prawd of ova $20 million we de ɛkspɔt wi yon timba. Wi nɔ si no bɛnifit. Where is the money? A de ɔj di prɛsidɛnt, Julius Maada Bio, fɔ mek in gɔvmɛnt tɛl di Sierra Leoneans dɛm Where is this 20? There's a lot of money a wan aks fɔ, bɔt lɛ wi stat wit dis $20 million. We di mɔni ɛn us bɛnifit i dɔn gi? Mek i tɛl wi aw i share. Mek i nɔ tɛl wi se, "O, a pe salaries wit dis mɔni." It's sad. A jɔs nɔ ebul wet dis month of Ramadan. A se mek a mek audios fɔ sɛn am. You know, it's just sad and pathetic and sickening di we mi kɔntri de go. Note dat wi gɛt a lot of other issues dɛm, bɔt dɛn these three major issues dɛn ya, we a de tɔk bɔt dis chief minister, de tɔk bɔt dis nepotism, bɔt jobs we fɔ dɔn gi Sierra Leoneans dɛm, di kɔntri tin tranga, ɛvritin de go ɔp, pipul dɛn de stav. Ɔnga, a nɔ nid fɔ tɛl pipul dɛm ɔmɔs ɔnga wi gɛt na Sierra Leone rayt naw. Mr. President, tell us this $20 million. Di las wan we a no a gɛt sɔm pipul we bin de kɔl mi, de aks mi bɔt mi view. The wife of the president, we na Fatima Bio, mek an audio we de swɛ pipul arawnd di prɛsidɛnt. Yu no, a laf. Di rizin way a laf, dis a de pul mi yon political hat naw, mi kap. A jɔs de adrɛs am clinically, you know, a professional assessment. When you see that video, you see the body language, the tone, the voice. Yu go no se at least President Julius Maada Bio dɔn put in fut dɔŋ for the first time. I think sins we i mared ɔ de wit Mrs. Fatima Bio, I think Fatima Bio bin de gɛt in ways dɛm all the time. I think for the first time, President Julius Maada Bio dɔn put in fut dɔŋ. And because of that, Fatima Bio nɔ ebul gɛt in ways, i nɔ ebul gɛt wetin i bin dɔn yus fɔ gɛt. I think naw i de bigin blem di pipul arawnd di prɛsidɛnt, se i fil se na di snek dɛm, na di ivul pipul dɛm. That's how typical every woman we wan manipulate certain ways dɛm kin du. Yu no, i kin tɛn fɔ blem pipul arawnd bikɔs i bin de gɛt in we. Naw we i nɔ gɛt am, i go se, "O, na di pipul dɛm." Dis na nɔto jɔs Fatima Bio. Ɛni relationship we yu si a woman wan gɛt in ways dɛm, aw i wan gɛt am, as i bigin gɛt am, i de bigin blem di famili. "O, na di man in pipul dɛm. O, na di man in padi dɛm. O, na di man in pipul dɛm we klos to am, in famili." So those are the kind of things we a si. So dis, una lɛ wi jɔs no se at least di prɛsidɛnt dɔn put in fut dɔŋ. Ɛn I think i dɔn de tɛl di first lady we in yon ples ɛn wetin fɔ du. Nɔto jɔs fɔ kam arawnd, fɔ stɛp in toes dɛm to we i nɔ sɔpoz to. I think if you ask me, di plɛnti pipul we dɔn kɔl mi, de aks mi, dat na di overall ansa we a de gi una. Di prɛsidɛnt dɔn rili stɛp in fut. Bɔt di first lady nid fɔ stɔp fɔ swɛ, ɛn dat jɔs bikɔs yu nɔ gɛt yu we, yu nid fɔ swɛ pipul dɛm arawnd? No. If yu wan swɛ, bigin swɛ fɔs frɔm whatever we yu sɛf de du na dis kɔntri ya, us bɛnifit yu dɔn de du fɔ ɛp ivin women dɛm, pikin dɛm. Na we wi de si gal pikin dɛm rayt naw de sɔfa, wetin fɔ du, sɛf most ɔf dɛm, dɛn kin du tin dɛn we dɛn nɔ wan du jɔs fɔ sɔvayv. Lɛk a tɛl una, I know there's a lot of issues dɛm, bɔt a wan lɛf dis mɛsej naw on a Ramadan dis. Afta Ramadan, una go yɛri frɔm mi, ɛksɛpt wi gɛt anɔda more pressing issues dɛm. Bɔt di prɛsidɛnt fɔ mek dɛn, yu si dis chief minister, for goodness sake, ɛn dis timba we wi dɔn gɛt ova $20 million, it's about 200 billion leones out of wi mɔni. Wetin dis mɔni bɛnifit Sierra Leone? President Julius Maada Bio fɔ tɛl wi Sierra Leoneans, a de aks am fɔ transparency, fɔ bi accountable, fɔ tɛl wi specifically. I know there's a lot of money, bɔt dis we i fɔ tɛl wi. A wan mek una share dis audio and video very far and wide, ɛn mek una at least mek wi educate, especially di yɔŋ yɔŋ pikin dɛm, mek dɛn no se dis timba, i nɔ gud fɔ wi environment, i nɔ gud fɔ wi kɔntri, i nɔ gud fɔ wata sistɛm, wi ecosystem. But guess what? Wi de kɔt tri dɛm na dis kɔntri at a pace we if wi nɔ tek tɛm, wi environment nɔ go bi a better environment. And because of that, ivin naw we dɛn dɔn du am, us bɛnifit dis $20 million go gi di average Sierra Leonean na Sierra Leone? So a wan tank una ɔl. A wish una Ramadan Kareem again. Mi na Mohammed Kamarainba Mansaray. God bless you and God bless Sierra Leone. Bye bye.